nhẹ chỉ lòng sa chỉ nhớ lòng tôi nhận nhớ cơ bỏ nhớ tư lòng sa nhớ cơ bơ nhớ chỉ lòng sa nhớ tư lòng nhớ tên nung cá chỉ bơ. Today is a very special trip. We call Tongluang tribal. Actually, they have their official name, but we call them Tongluang tribal. They still live in the jungle and they try to survive in the jungle. And they make a small house, just a temporary stay a couple days. When the banana leaf become the yellow, then they start move to the other place for find food and survive in the jungle. That's the reason why we call them Tongluang. By the way, my tire in flat, so lucky have the shop on the way, so I have to repair first. By the way, enjoy my trip. So now we have prepared the net for fishing. I really hope we get big fish. Every year my father-in-law will come to catch the fish here. Wow! Oh there! Another fish there. Big one. Wow, beautiful fish. Beautiful fish. At least we already have some fish for barbecue right now. See how many? Not really big. Not really big, but at least we already have some fish for barbecue. Very small fish. So many. Yeah, small one. This is a very special fish. Very good for barbecue. I'm not really sure can make the fire or not, but I will try. Some dry bamboo first. I'm very hungry, cannot wait to barbecue the fish and have my lunch. At the first season, the wood just went outside, the inside is still dry. So you easy to make the fire, and now the fire is very strong already. So later it's time for barbecue. Put a little bit stove. Oh, beautiful. On the way, have some rice and fish. Very tasty. Nice. Enjoy our meal. Đúng nào? Nice. Wow, relax. So, see you tomorrow. And tomorrow we will start a big trip to the, we call Tongluang tribal. So, see you tomorrow. Today we just enjoy a little bit and relax and have our lunch here in the river. So we will start this big trip tomorrow. It's the other day and I plan to go with my wife, but suddenly my son feeling sick. So
I have to go alone. She feeling very sad, you see. My son Joseph. Motorhome here. Let's check the location. I don't know still have how far. The road I never go before, and you know the road condition. Quite okay. I don't know in front, but now the road is so good. 136 kilometers more. If the road continues like this, it will not take so long time. I already traveled 2 hours, but I may say to my wife, see whether she want to come or not. If she want to come, I have to wait for her. You may ask why I choose to come here. Yeah, because of the Tongluang tribal, they have something the similar with us. It's the way to singing, like traditional singing. So I really interesting. Have to visit them by myself. She's starting right now. I cannot wait she to get reached over here, because I already traveled 2 hours and very fast, but she must be slower. Waiting for my wife, follow up on the way. I'm gonna try to go everywhere, but now in Laos, especially in snow, the road is very bad. Next episode will be go back my hometown, but you see, we put a lot of work for you. I hope we enjoy our journey and support us by subscribe. She just reach here and take her noodle and before we start. Okay. And she take the scooter. She take the scooter, but lucky the road are so good, so I have no problem. This will be good area for camping. See, wow, fog everywhere. See my wife, she happy with the view. You can see. Only this time I can see big piece of jungle, you know. No plantation, no nothing. Very big piece of jungle. You can see all along the way. Yeah. Wow, this is a big piece of jungle. Every time when I travel across the province, there is along the road is all plantation. So, but this is the first time I can see the big piece of very big jungle.
so far. I can tell you the whole day. Yeah, the first I thought it's very near, but after we travel, it's so far. ไอ้อยู่คุณจะไปพุ่นบ่ ฮะ ไอ้อันน่ะแหกพุ่นป่าบ่ เคยเห็นแมนไปอันวะเจ้าฮู้จักบุญนามแมันบ่ นี่แหละ เออวะเราอยู่พุ่นวะ เราอยู่พุ่น กำลังสิโทรหาเราว่าท่านไปทางนี้แมันบ่เดี๋ยวนำไปพาเด้อ Yeah, we suddenly see the villager already and this is the signboard. So suddenly the villager have to invite us to go in. So we have to go. I cannot wait to see them. Finally we get to the that we call the Tongluang tribal. This is a meaning I already explained to you. คนภาษาอังกฤษเพิ่นแบบมาราบี Mlabri, yeah, the Mlabri tribal. Yeah, so we already get here, and this is their new house because our forest keep less and less. So everybody they try to move and build the house here and learn how to plant the vegetable and plantation. Every house so nice. So all the people they donate some money and the government give them some money to build a very traditional and beautiful house. Tonight you maybe can join them some meal. You want to see their cook. And tomorrow we will go to the jungle for survival, which our local guide, my friend Bunnam, he is best guy in Tongluang here. I will attack his channel down below and his contact. Everybody want to visit, just contact him. วันอย่างจักยัง สบายดีเนาะดีใจที่ว่าได้มาพบพ่อกับทางเซียวเกตเนาะมื้อนี้เพิ่นก็มาเยี่ยมทำข่าวแล้วพวกเราก็จะมีกิจกรรมอีกอย่างหลายๆอย่างร่วมกันพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือหมู่บ้านพ่อต้องเหลืองหรือว่ามาราบีเนาะสว่าเมื่อก่อนนี้เขาเจ้าอาศัยอยู่ในป่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้บ่าวบุญนำเองก็ได้ระดมเขาเจ้าออกมาก็ถือว่าเป็นเวลาอยู่2 ปี3 ปีกว่าละพี่น้องเนาะก็ถือว่าจะเข้า3 ปีแล้วก็ถือว่าดีใจทางทุกภาคส่วนบ่ว่าจะเป็นภาครัฐคันเทิงบ่ว่าจะเป็น FC ของบ่าวบุญนำเนาะที่ว่าได้ซุ่มทุกเครื่องแห้งจนมีทุกวันนี้พี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็กำลังในการที่ว่าปรับปรุงเนาะก็ถือว่าบ่ทันสำเร็จได้ก็ได้จังได๋ก็ดีอกดีใจเด้อทางซ่องความลับแห่งป่าเรา เอาเราจะ go secret เนาะ Yeah. So yeah, he is the best guy in over here because of the Mlabri tribal. They are everywhere in the jungle, but only him is not the best. Everywhere they stay, so sometimes the kid go to the jungle. Also, him are the one to follow and fight because of sometimes wildfire. So very dangerous. So yeah, keep enjoy our trip tonight. We have a tent, very big tent. No worry at all. But if we can stay with them to learn how they cook, how they live in the jungle so long time. So my friend, it's a hard work to teach them everything. Start from cook, from like survival, you know. This is survival in the town, in the village. They have no skill. They have only jungle skill. So every time have to teach them by zero. You know? Real because they live in the jungle for a long time. I'm surprised and exciting to hear them. Can understand our language a little bit and they say our people so beautiful. They say before sleep enjoy a cup of beer and we are request for the girl to sing for us tonight. จีหลงตู้ยาโลตู้ยงตะหล่อปื้อหน่อแสหล่อตึงมาปื้อเนหลังยาเสยตู้เนลูหลังแสปลาโนยมอเยจีหลงซาจีนัวหล่อตัวหยังโยกะปะโยตูหลงแสโยกะปะโยจีหลงแสโยตูหล่อโยแต่นุ่งกะจีปะสะปะโนหล่อว่าต่อขอจอนุ่งตูโจกะมง
nhà e si pa lo nhỏ pla nhỏ sam pa nhỏ them to sing for us ปุญญาตาใหญ่เขาห้องมาได้ดนแล้วพาห้องมาได้ดนแล้วว่ะอันบุนำ อันตัวน้องห้องเพลงนะเมื่อกี้อันน้องมีพ่อมีแม่พาห้องมาตะกี้น่ะ rồi หรือว่าน้องไปลิ้นบุญแล้วได้ยินเขาห้องให้พี่แล้วน้องจื้อพี่ rồi อ่า thôi chưaอยู่ที่ โอ้มันอยู่ป้าแต่เฮิงตะกี้นี่บ่ได้ยินติ บ่ได้ยินบ่ได้ฮ้องบ่ได้เป็น มันมาได้ยินอยู่เขาลิ้นบุญอยู่บ้านพี่ rồi โอ้ ได้ยินอันจุบันสีแดนหันเขามาลิ้นเขามาห้อง เพชรแดนนั่นน่ะ บันสีแดนอันน้องไปติดนำเข้าหัน โอ้ เป็นนำเข้าหัน ยุคใหม่เนาะคือว่าเพิ่นได้ยินอยู่เมืองเขา เด้ๆ โอ้เป็นทางซ่องทานเลยเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ห้องเป็นภาษาของภาษาพ่อตรงเลียงวะ บ่ได้ เมื่อกี้ห้องเป็นภาษาพ่อตรงเลียงหรือเป็นบูเมน ภาษาพ่อตรงเลียงบ่หรือว่าเป็นภาษามงเมื่อกี้ห้องนะ เมื่อกี้เป็นภาษามาลาวีเป็นภาษาพวกน้องบ่หรือว่าภาษามง วิชาละสูง สารสุ สารสูงวะเพราะว่ามันมีบางคำเขาเข้าใจดีว่าส่วนหลายเขาบอกเข้าใจก็เลยอยากรู้ว่าหลักเงาของการที่เราห้องแม่นว่าเราไปยินคนมงห้องแล้วเราเอามาห้องบอลหรือว่าเรามีวัฒนธรรมที่ห้องแบบนี้มาโดนแล้วนะ เฮาซึบท่ามาแล้วเลยนี่เขาเจ้าแบบว่าไปม่วนไปยังตาแล้วยินเขาขับนั่นเนาะเขาจะจื้อแต่สำเนียงแล้วก็มันคำเว้านี่มันเขาเจ้าก็สิเว้าผสมเลยอย่างต่างแต่คำเว้าจะบ่เป็นภาษามงแล้วก็บ่เป็นภาษาตรงเรื่องแบบว่าแบบเขาคิดไปทำนองสมมุติว่าเพลงไปทำนองนี่แล้วก็คือคำเว้าได้สิซะไปนะนั่นน่ะ okay. เข้าใจแล้วล่ะ Yeah, we already asked them. It's not like they are real traditional. So because of they're in the jungle, they don't know how to sing even, but they come to the town and hear Hmong people or some like the second girl, they Lao people they sing, so they try to sing, but so sometimes some is their language. So we already asked them is they learn from our Hmong people. I'm surprised, you know. The first thing I'm surprised. I thought we have the same thing, you know. I thought we have the same thing. I thought they sing for a long time already, and we have the same thing. Maybe if they are traditional sing and we learn from them, but we already are the reason is they learn from us. Yeah. So some is our language, yeah, and some is their language. So I really not understand. Just a couple words. We are going to deep to the jungle because I left some group in the jungle. Yeah, they try to invite the people come to stay at his house. My friend Bunam, he do the hard work to bring the Tongluang tribal to come to stay. They don't want to stay. They want to come back to the jungle.